ခုခေတ်ဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ရည်နေဆိုတာအမှန်တရားမြင်ရမှာလေဆိုတော့ရင်းနဲ့ခီးသွားတဲ့အခါနောက်ပြီဆိုတာသိရပါတယ်နောက်ပြီပါပဲနဲ့စီးသွားရင်တွယ်စရာကြင်စရာလည်းမရှိဘူးဆိုရင်တော့လမ်းကြပြီးတော့ဒုက္ခရောက်ဖို့လည်းသိကြပါတယ်အထိတ်ကရှိအောင်အမိရရှိမှမရှိဆွဲစရာရှိမှမရှိတော့ဒီတော့နောက်ပြီလေးနဲ့ဒါလေးရှိသွားလို့ရှိရင်ကိုယ်နေအိမ်မှာနေရတယ်လို့ပဲဒါလေးပါတော့တက်တော့တဲ့ဒါလေးပါသွားတာဒီဥတ္တပကင်းမဲ့လို့ရှိရင်နောက်ပြီရှိတဲ့ကာစီရတယ်လို့လမ်းလာပြီးတော့ကြာဒီနဲ့တည်နိုင်တာပဲတရားနာရလည်းဖြစ်နေတာယောဂီရလည်းဒီတိုင်းအရှက်ကြောင့်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်သီလပြတ်သွားမှသမာဓိပြတ်သွားမှအမှတ်ပြတ်သွားမှအာဟုတုတွေဝယ်မှာပေါ့မယွန်းတတ်ဘူးမရှက်တတ်ဘူးမကြောက်တတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ဒီမက္ခိယထာကြီးပေါ်နေပြီးတော့အမြဲမပြတ်အောက်ကိုလိမ့်နေပြီးတော့ကြာနေတော့တာပါပဲတရားနာရရဖြစ်ပြီးတော့တရားတော်တော်နဲ့မတက်တော့ဘူးအဲ့ဒါဒါမလို့သူအပါလံပလို့ပြောပါတယ်မဲ့ယထာရဲ့မဲ့ခင်ယထာကြီးရဲ့ဒီခုံပဲပြီးခြင်းပဲအမိပဲလို့ဆိုတာပါအဲ့ဒါလို့ပြယုတ်တပအမိလေးနဲ့များမိခိုပြီးတော့ကိုမိပြီးတော့လုပ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနစောစောကပြောခဲ့တဲ့တတ္တစာကြီးတဲ့စိတ်ဆွမ်းအားတွေဟာအပြည့်ဝင်လာတတ်ပါတယ်အပြည့်ဝင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဟာတနည်းတဲ့တနည်းပေါ့လေဆွမ်းအားတွေရှိလာတတ်ပါတယ်ထက်လက်ထက်မြက်လာတတ်ပါတယ်ဆွမ်းအားတွေလည်းရှိလာတတ်ပါတယ်ဒီတော့အတိညာဏ်ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲထူးထူးခြားခြားကြီးရင်းကျက်လာတတ်ပါတယ်There are people who are health conscious, so they take food which contains nutriments, food and drinks which contain nutriments, they take fresh air and so on regularly. So too with the mental aspect, you have to consume or take in this Dhammoja, spiritual nutriments, regularly or fully. Now in the case of the mental aspect as well as in the both in the physical and mental aspect, there are things which are contradictory, which can be dangerous, which can be harmful if you take or consume that. Pardon me. So you have to avoid them. If you don't avoid them, then you won't be able to gain the full aspect of your nutriments, whether it's physical nutriments or mental nutriments. What you should avoid, what should be avoided, should be avoided. What has to be avoided, should be avoided. For instance, when you have to take some vitamins which can cure certain diseases, or you take some food in order to overcome certain diseases, there are contradictory elements or opposing elements, harmful elements in short, which can obstruct these nutriments, bad elements. And the doctors would say, would advise you to abstain or to avoid all these things. Then if you are very conscious of your health, you've got to be careful about these things. You need to possess these two qualities, that is detesting and fearing these dangerous, harmful elements. You need to avoid them. So too with the mental aspect, understanding that there are things which can cause impurity, physical, mental, and physical, verbal and mental impurities, which are harmful to your practice, which are harmful to your body and mind. You've got to, if you're knowing them, you've got to avoid them. They are unskillful
states, unskillful dhamma, then you need to avoid them. So you need to possess these two mental powers, as we have discussed at some time in the past. Hiri Ottappa, detesting and fearing harmful things. That is the prerequisite. These are necessary as a forerunner in the practice. These two mental powers are necessary. During the practice, you need to possess these two mental powers, Hiri Bala, Ottappa Bala. The power of moral shame and the power of moral fear. So the power of detesting and fearing these unskillful things, and detesting and fearing the unwholesome, immoral consequences, bad consequences. So if you are conscious of your health physically, you avoid harmful food. So too, if you are conscious of your mental strength, then you should possess these two mental powers, Hiri Bala, Ottappa Bala, in order to avoid these harmful elements, harmful states. Especially during the practice, for the yogis it is important to possess these two things. And the analogy given is when you are on a journey, taking a journey, traveling on a journey with a vehicle, you need a good back rest to rest your back. Otherwise you will fall off. A back rest where you can hang on, you can control yourself, you can rest your back at ease so that you won't fall off. Then you'll be able to travel comfortably. If there is no back rest, the back rest is given, the analogy of the back rest is given to Hiri Ottappa. Hiri Ottappa are like back rest, and if you don't possess them, then you will fall off. You might get injured even. So yogis should also possess this back rest in the form of Hiri Ottappa, otherwise they will not be able to sustain your mindfulness nor deepen their concentration. And if you don't possess these two mental powers, then unskillfulness is bound to enter your stream of consciousness. Then you will fall off this making vehicle, the vehicle of the Eightfold Path, vehicle traveling towards the ultimate peace. Then you will not be able to control yourself. Instead, you might fall off and get injured, and there will be no progress in the practice. If you have this back rest in the form of Hiri Ottappa, then you are bound to develop these mental powers, beginning with Saddha and so on. All these mental powers will be developed. Then you are bound to strengthen your practice day by day, so that your mind will become powerful and very effective. And then when you gain insight, they will become very powerful. The Jews here only have yoga. Sajina Sava, Arapi Vida Asasai, Luyima. So the Pizzi the Taupa Sravali. To do the Kuala Pizza. You know, Asasa, a similar day. Lord Halia Padua, Italy, Duca Peter Telly. Ella Duca Mapia also with yourself only a PG for a paper. You know, Kurema Duca Peter Macon is trying that the Yopi PG Toyata day. Judy Peter body, Kawera, Bukono. Judy Kawera Council. Madeira, showing County. It is a very sure. Udia to Daga Deda or Madeira or Tom Young Tree, La Wally, teaching that ship.
အခုလိုတရားရှိမှလည်းလို့ပြီးတာပဲဆိုတဲ့သဘောမျိုးနဲ့မရောက်ပါဘူးမတည့်တဲ့အကုသိုလ်ကိလေသာတွေဒီဝရဏတရားတွေရှောင်နိုင်တိမ့်နိုင်ပါမှဒီအလုတ်ကအောင်မြင်တဲ့အလုတ်ပါမလွှဲတာလို့ကိုကအားကလဲလို့စိတ်ပိုက်ဆိုင်ရာအားလဲလို့အသိဉာဏ်ကမရင့်ကျက်သေးလို့ခံလိုက်ရတာပါအမှန်ကတော့သူတို့ကိုကာကွယ်နိုင်လို့ကောင်းနေပဲသူတို့ဖြစ်เสียကြုံပြီဆိုလို့ရှိရင်ခန္ဓာရှိဖို့ဒါကောင်းနေတယ်ခန္ဓာရှိပြီကောင်းနေတယ်ဒါတော့သူတို့ကိုတွန်းလှန်နိုင်ဖို့ရာနဲ့တွန်းလှန်နိုင်ဖို့ရာနဲ့အကောင်းဆုံးနဲ့ကြုံဖို့ရာအတွက်စိတ်ကိုအားရှိအောင်အခုလိုအားတွေဖြည့်ပေးရပါတယ်တတ္တဆရာအားတွေဖြည့်ပေးရပါတယ်တတ္တဆရာအားတွေဖြည့်ရေးမှာသိဥတ္တပဟာအများကြီးအထောက်ပြုပါတယ်အားကြီးဖြည့်ပါဘူးအထူးသဖြင့်မတည့်တဲ့စာတွေရှောင်တတ်လို့ရှိရင်ဘင်းဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ်ဒီစိတ်တရားတွေကောင်းကောင်းရှောင်တတ်တော့အနှောက်အယှက်တော်တော်လေးကျင်တတ်ပါတယ်နှောက်ယှက်ကင်းပြီးအားကြီးကြည့်လာတတ်ပါတယ်ဒီညာလေးဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်းဘဝဟာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဟာဟောစိတ်ပိုင်းဟာရင့်ကျက်လာတတ်ပါတယ်ဘဝဟာရင့်ကျက်လာတတ်ပါတယ်ဝိသုခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာလိုအပ်တဲ့အားဖြစ်ပြီးတဲ့ဩဇာတတ်တွေမရောက်လို့ရှိရင်အားနည်းပါတယ်အားနည်းလို့ရှိရင်မလှုပ်ရှားနိုင်ပါဘူးထူးခြားတဲ့ဩဇာတတ်တွေပေါ့ဒီဗီတာမင် B လိုဟာမျိုးပေါ့ဗီတာမင် B1 တို့ B2 တို့ B6 တို့ B12 တို့ဆိုတာဒါတွေမြောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ရောတဲ့အားတွေမပြည့်ပါဘူးမရင့်ကျက်ပါဘူးဒါတော့လိုအပ်တဲ့အားတွေကိုယ်ထဲမှာမရောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်ကအားနည်းတယ်မရင့်ကျက်ဘူးမရင့်ကျက်ရင်မကြမ်းပါစေအကြောင်းနဲ့မကြမ်းပါစေအကြောင်းကိုမတွန်းလှန်နိုင်ဘူးမကြမ်းပါစေအကြောင်းနဲ့ကြုံတဲ့အခါမှာလည်းလိမ့်သွားတာဒါလိုပါပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာခွေးတို့တွေရဲ့စိတ်ဟာမတိဟုဒီမှာအဝိဇ္ဇာတာယာတောင်းတမှုတဏှာပေါ့မျိုးအနေနဲ့အရင်ကပါလာတာဖြစ်တော့အခုလိုတတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ထိတိရောက်ရောက်အောင်မြင်မြင်ကြိုတင်ပြီးတော့ပြုပြင်မထားလို့ရှိတယ်စိတ်အားပြေအောင်ကြိုတင်ကာကွယ်မှုတွေပေါ့လေလုပ်မထားလို့ရှိတယ်စိတ်ရင့်ကြအောင်လုပ်မထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဇာတောတမောဟဖြစ်เสียနဲ့ကြုံကြလို့ရှိရင်အခက်နိုင်ဘူးဘာဖြစ်လို့စိတ်ကကြောတဲ့အားတွေရှိတော့အားနေနေတယ်နိအားရှိမှခုနပြောခဲ့တဲ့အားတွေရှိလာမှအားတောက်တင်းတာကိုတမ်းမာတာကိုအတိအကျလေးဖြစ်မှလည်းရင့်ကျက်တာကိုဒီတော့တစ်ပင်လေးများဟာသိငယ်နေလို့ရှိရင်မိုးဓာလေးဓာအထိပါတာမခံနိုင်ဘူးနှုနေလို့ရှိရင်လည်းပဲထိလိုက်တာနဲ့ပဲပြည့်စည်သွားတယ်ရှိတတ်ပါတယ်ဒီကတော့တစ်ပင်ကထွားလာပြီဆိုရင်တွန်းလှန်နိုင်တဲ့အားတွေဒီမှာတဖြည်းဖြည်းပါလာတယ်ထိတ်ပြီးတော့ရင့်လာလို့ရှိရင်လည်းမိုးဓာလေးဓာအပူအေးဓာပေါ့လေထိပါတာခံနိုင်တာဒီအားကောင်းလေလေတန်စွမ်းလာလေလေဖြစ်လာတာတန်စွမ်းလာလေလေတွန်းလှန်နိုင်လေလေပဲကြီးကျက်လာလေလေဓာန်ခံနိုင်လေလေပဲဘုန်းကြီးတို့စိတ်အစဉ်လည်းပဲဒီတိုင်းလုပ်ရမှာပဲခုနအားတွေထည့်ပြီးတော့စိတ်ကိုကြီးထွားအောင်လုပ်ပေးဖို့အတိညာနေအစဉ်စဉ်ထည့်သွင်းပြီးတော့ရင့်ကျက်အောင်ပြုလုပ်ပေးဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေဓမ္မသာကိုစိတ်အစဉ်မှာလိုအပ်တဲ့အားတွေပြည့်ပြီးတော့တောက်တောက်တင်းတင်းတန်တန်ဆွမ်းဆွမ်းပြည့်ပြီးတော့အတိညာနေလည်းဖြစ်ပြီးတော့ရင့်ကျက်ပါပါအားရှိမှခုနကိလေသာကိုလည်းတွန်းလှန်နိုင်ပါတယ်ရင့်ကျက်မှကောင်းဆိုးလောကရန်နဲ့လောကရန်တောင်ခံနိုင်ရှိပါတယ်စိတ်ပဲမြတ်ထားနိုင်ပါတယ်အဆိုးနဲ့တွေ့လည်းပဲဝမတာလားဝမနေလားအကောင်းနဲ့တွေ့လည်းဝမနေလားအကောင်းအဆိုးနှစ်ခုရပါပေါ့လေပဲမြတ်စွာထားနိုင်တဲ့စိတ်ရဲ့အည်သွေးဟာလူတိုင်းအဖို့သိလိုအပ်ပါတယ်ပြောလို့ရှိရင်တော့ပြတိုင်းတောင်လို့ပေါ့လေပြတိုင်းတောင်ဟာ
ဘယ်လိုအနေထားရှိဘယ်လိုပဲသူ့ကိုလှုပ်ရှားလိုက်မှတ်နေတာပဲလဲမတော့ဘူးဒီမှာအဲ့ဒီအနေထားမျိုးရှိအောင်လို့ပရိတိသံတရားကအာမခံချက်ရှိပါတယ်ကိန်းဒီအာမခံချက်ရှိပါတယ်လှုပ်ကြည့်ဖြစ်လာလိမ့်မယ်စိတ်ဒီအားရှိလာတဲ့အခါမှာကိလေသာကိုတွန်းလှန်နိုင်တာပဲအတိညာဏ်ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာကောင်းဆိုးနဲ့ကြုံတဲ့အခါမျိုးကခန္ဓာရည်ရှိလာလိမ့်မယ်စိတ်ပဲမဲ့ဆိုတာထားနိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေကိုယ်တွေ့နဲ့ဆုံးဖြတ်နိုင်အောင်ဒီမှာနေတဲ့အခိုက်အတန့်မှာတော့စနိုင်ဆုံးခုနဟေယုတ္တပဒီအားနှစ်ခုပြည့်စုံတာထားပြီးတော့ပေါ့လေအမြဲတည်းတတ္တစာရည်အားသူတည်းဝိရိယတတိသမာဓိပညာအားတွေပေါ့လေစက္ကန့်နိုင်မှလာထည့်ပြီးဖို့လိုတယ်ဆိုတာမြင်ဖို့ပါပဲSome doctors would prescribe or would advise that you can eat anything because you need nutriments, but they will also add you take some like antidote or something to do away with these harmful elements, like antidote. So, because in the food there are elements which can be harmful. So they prescribe, some prescribe, not all, some prescribe some antidote or something which will do away with these undesirable food elements. So it is better rather than taking unwholesome food and using antidote or some remedy in order to do away with unwholesome, undesirable elements, it is better to prevent, not to take bad things from the beginning, like the saying prevention is the best cure. So avoid unwholesome things. Take only wholesome things. In the case of the practice, there's no such thing as you can take both wholesome or unwholesome things. You have to avoid unwholesome things, definitely, and take only wholesome things. There are unwholesome things like kilesas, defilements, negative emotions, tormenting, torturing elements, and then these nivaranas, hindrances to progress. All these things are to be avoided. They are unwholesome, like unwholesome food. If you are unavoidably overcome, overwhelmed or invaded by these elements, kilesas, negative things, then unavoidably then you will not be able to cultivate insight. In fact, the best thing is prevention. So, if you are able to avoid them and take only good things, only skillful things, practice skillful things, then you'll be able to develop the power of resistance and repelling. You'll be able to repel undesirable things and you'll be able to develop your own mental resistance. And you've got to energize your mind in this way with the mental powers such as saddha, faith and confidence and so on. And for this, towards this end, hiri ottappa, this moral shame, moral fear, are very supportive, especially in avoiding undesirable elements, negative things, which are harmful, which are dangerous. Like the case of the tree, if a tree is not so strong, then it is bound to be destroyed by unadverse elements. So, in the practice of Satipatthana,
it is necessary to avoid these undesirable elements, negative elements, in order to energize your mind and gain insight. When you will be able to gain or attain the real maturity of your life and your mind. Now you have to, just as you consume or you put in your material nutriments in the body in order to strengthen your body, otherwise you'll be weak and you'll be able to do your everyday work. So in that case, you got to consume vitamins, take vitamins and some essential elements in order to supplement your food so that you gain strength and you'll be able to move about. So if you cannot gain energy, there will be no maturity and you will be unhealthy, so that your resistance, your power of resistance will be very weak. So too with the mental aspect. There are two unwholesome things, unskillful things, namely avijja, tanha, ignorance and desire or craving. Two kinds of ignorance, and not two kinds of unknowing, simple unknowing and not knowing wrongly. So these avijja and tanha are the bad elements. They are with us in the latent form all along our lifetimes. Now, with the practice of Satipatthana, we got to develop our mind and prevent these avijja and tanha from arising in the stream of consciousness. If we reach the stage of maturity, even if we don't reach the maturity, then you will not be able to develop resistance against these unwholesome things, raga, dosa, moha, passion, malice and delusion. Then you'll be able to repel them. You'll be able to develop resistance because your mind is very weak. Only when your mind is strong, you will be able and cultivate knowledge, will you be able to reach the maturity and gain resistance and the power of repelling. Like the case of the tree, if the tree is very small and tender, then it will not be able to withstand the adverse weather conditions. It will be destroyed by these adverse weather conditions. Then, only when the tree becomes developed, the tree grows well, it will be able to gain resistance. When it reaches maturity, then it will be able to repel heat and cool, and you'll be able to resist against these adverse weather conditions. So as much as the energy is strong, you will be powerful, and there will be your resistance power also will go up. And when you have maturity, then you'll be able to possess stamina. So too with the mind. When you energize your mind with the practice, develop knowledge, then you are uplifting your mind, thereby you are fulfilled with the spiritual energy, spiritual nutriments. And when you cultivate knowledge and insight, you become matured, and you'll be able to repel or overcome these negative elements called kilesas. Only when you are strong, you will be able to repel them. And when you reach the maturity, you will be able to withstand the adverse worldly conditions, good and bad worldly conditions. And you will neither be glad nor sad about desirable and undesirable objects. You will be able to become balanced between these good and bad things and view them with equanimity.
that is required for everybody. Like a kind of door, if you throw the door, it will always sit and never fall off. So also with the practice, with the Satipatthana. Satipatthana gives assurance to the practicer to energize their mind so that they can develop this power of repelling and resistance, and with the knowledge they will be able to possess stamina and be able to view good and bad aspects of life in a balanced attitude with equanimity. In order to reach the stage, you should possess these two wholesome, skillful mental powers, namely Hiri or Tapa, beginning with Saddha, faith and confidence, and Virya, energy, Sati, Samadhi, and Panya, every second of the time. Let me the body shake out to the Hari in the Pungali to be the Simbia. If I a joke, a Jewa Kansa Lure, Yogi Pokori. Please, that Yahoo, Jewa Yogi. The Kachumate can you have Maluk Mahon, Malula. Madelo the Dili maybe the Kilitari says you win la Mahon. You that chop that. အဲ့ဒီစိတ်ကလေးတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်ဒီစိတ်ကလေးတွေကတ်လာလို့ရှိရင်တော့ဒီယောဂီဟာအမှတ်စိတ်မှတ်လာတော့တာပဲဒါတော့သူလောနဲ့မဝေပွဲနိုင်မှုတွေစဉ်းစားမှုတွေဒါတွေကအနှောက်အယှက်တွေပဲဆိုတာဒီနာလည်းပြီးတော့ခုနယုံမတန်တရားတွေဝင်လာမှာဝေဖန်စဉ်းစားမှုတွေဖြစ်လာမှာအလောက်ကိုအနှောက်အယှက်ပြုတတ်တဲ့စိစဝေဖန်မှုတွေဟာပေါ့လေလက်တွေ့အရာမှာတော့အထောက်အကူမပြုဘူးဆိုတာဒီနာလည်းပြီးတော့အဲ့ဒါတွေနဲ့အချိန်ကုန်နေမှာပေါ့လေညွန်းလာကြောက်လာအဲ့ဒါဟိယုတ္တပခေါ်ပါတယ်ခဏဒါလက်တွေ့ဟိယုတ္တပပဲအဲ့ဒါလိုဟိယုတ္တပမျိုးကတ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီယောဂီဟာအထူးကြောင့်ညထားပြီးတော့ဆွဲဆွဲမြဲမြဲရှိနိုင်လာတော့တာပါပဲဆိုကြပါစို့အဲ့ဒီဟိတုတ္တပမကခင်ကဆိုလို့ရှိရင်ဈဉ္ညာလျှောက်တဲ့အခါမှာအညောင်းကြီးလောက်ပဲညာလနဲ့ပယ်လနဲ့ကြွရတယ်ချတယ်တုံမှုကြွရတယ်လှမ်းတယ်ချတယ်မေးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ဒါလျှောက်တယ်မှတ်တယ်ပြောတာပါပဲကြွတဲ့ခဏမှာဒီလိုပါဠိကြည့်သွားတယ်ဆိုတော့ကြောင်းကြောင်းသွားတယ်လမ်းတဲ့ခဏခြားတဲ့ခဏမှာမှပါဠိကြည့်တယ်ဆိုတော့ကြောင်းကြောင်းသွားတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့စိတ်ဓာတ်ကစီအားဆိုင်ပြီးတော့ရှိမှတ်တဲ့သဘောရှိမှမရှိဘူးဒီတော့အမှတ်လို့မှာကိုလည်းပဲယုံမုန်းရမှာမှတ်လို့ပြီးတော့ကိလေသာဝင်မှာလည်းပဲယုံမုန်းရမှာမသိဘူးကြောက်ရမှာလည်းမသိဘူးလုပ်ငန်းကြီးမမြတ်တဲ့လုပ်ငန်းကြီးပြက်သွားမှာကိုလည်းပဲယုံရမှာကြောက်ရမှာမသိဘူးဆိုတော့ကပ်ပေါ်ပဲလောက်တော့စိတ္တဥဒ္ဒပကတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြွားမှုလမ်းမှုချဖို့လေးတွေဖြည်းဖြည်းတာတာလေးလုပ်လာတော့တာပဲချိန်ပြီးတော့အားစိတ်ပြီးတော့မှတ်တော့တာပဲချိန်ထားတာကဇံအားကြီးပါတယ်ဇံတော့အားထဲမှာတည်းမသားပါဘူးအားကိုအထောက်ကူပြုစီနိုင်တဲ့အထီရောက်မှုကိုအထီရောက်အောင်သူကလုပ်ပြပါတယ်ကျောင်းရစိတ်တဲ့အားပါတယ်သူခွင့်အောင်သိရှိမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်တော့အောင်ပြီးတော့သွေးမြတ်စွာရှုမိတဲ့တတိအားလည်းပါလာတယ်သမာဓိအားလည်းပါလာတယ်တိတိကျကျချိန်သားရဲ့စီအားဆက်ပြီးတော့သွေးမြတ်စွာရှုရအောင်မှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြသွားလို့အားပြည့်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြော်တဲ့ကာလမှာပေါ့လေသူတို့ယောဂီတွေပြောကြတယ်ဘာတွေ့တယ်ဆိုရင်ပေါ့သွားတယ်ဖြစ်အောက်ကနေတွန်းတင်လိုက်လို့ဖြစ်သွားတယ်ဖြစ်သဘာဝစိတ်ကိုသူတို့ပြောလာတယ်အဲ့ဒါပညာပဲပညာပလပဲလမ်းတဲ့ကာလမှာလည်းအောက်ကနေတွန်းလိုက်သလိုဖြစ်စသည်ပေါ့လေဒါကြီးပြောနေတယ်နှိမ့်ချတဲ့ခါမှာလည်းလှုပ်လိုက်တဲ့ခါမှာပေါ်ရင်လည်းပေါ်သွားတယ်ဖြစ်ကျမ်းပေါ်မြည်ကြီးပေါ်နှီးပြီးတဲ့ခါကျတော့ပြီးသွားတယ်ဖြစ်လေးသွားတယ်ဖြစ်
ပြင်းသွားတယ်ဗျာကြက်သွားတယ်ဗျာဆိုတာစသည်တိုင်းဒါဒီအားတွေဝင်လာတာပေါ့ကြောက်ရဆိုင်တော့သွေးမြဲစွာတတိဖြစ်ပြီးတော့သူ့ဆိုင်မှုသမာဓိဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီသဘောမှန်နေဖြစ်ခိုက်ရှိမှသဘာဝမြင်နေဆိုတဲ့သဘာဝတွေမြင်လာတာဟောတဲ့ဟုတ်ပါလားသိတာလေဒါလည်းမဟုတ်ဘူးတချို့ယူသေးတဲ့ယောဂီတွေဆိုလို့ရှိရင်ကြွားစေလှမ်းစေချစေပေါ့ယူသေးတယ်ရှိမှတော့ကြီးပြီးသာသာလေးရဲ့လူမာလေးလိုလုပ်တယ်ဆိုတော့အကြွကြီးကြွလို့တဲ့စိတ်ကြွလို့တဲ့စိတ်ကြောင့်ကြွရုပ်အစဉ်စဉ်မလှမ်းခင်လှမ်းလို့တဲ့စိတ်လှမ်းမှုအစဉ်စဉ်မချခင်ချလို့တဲ့စိတ်ချမှုအစဉ်စဉ်ဒီကြွမှုလှမ်းမှုချမှုမှာရုပ်တက်တက်မဟုတ်ဖဲနဲ့ဒီထဲမှာနာနေပါနေတယ်ဆိုတာပေါ့လေရုပ်ရပြောတတ်လာတယ်ကြွတော့မယ်အပြုကြွခြင်းနဲ့စိတ်ဒါလည်းပြီးလိုက်မှတ်တည်လိုက်တယ်ကြွမှုအစဉ်စဉ်ဒါတွေလည်းပြီးလိုက်တယ်လမ်းစေခဏမှာလည်းပဲလမ်းခြင်းနဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နဲ့လှမ်းရုပ်အစဉ်စဉ်ခြားစေခဏမှာလည်းပဲခြားခြင်းနဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နဲ့ခြားရုပ်အစဉ်စဉ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးနာနဲ့ရုပ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးဒါလေးတွေကလည်းသိတယ်အဲ့ဒါလေးတွေကလည်းသူခိုက်တဲ့နဲ့သူပေါ့လေအဟောက်ပြအပြစ်ဆက်ဆိုတာပါတေးသေးချာချာသိလာတဲ့တော့အဲ့တော့ဖြစ်ခိုက်ရှိမှသဘာဝမြင်ပြီးဆိုတာပေါ့လေကောင်းကောင်းကြီးသိလာတာလေနာသဘာဝရုပ်သဘာဝအကြောင်းသဘာဝအကျိုးသဘာဝဒါလေးသိလာတာပဲဒီမှာအဲ့တော့အားတွေဖြစ်လာတာပေါ့အားတွေဖြစ်လာတာအရင်ဖြစ်လိုက်လို့ရှိရင်ကြွလန်းချပြုတဲ့အခါမျိုးမှာအမှတ်လွတ်သွားပါမလိုလားတာအမှတ်လွတ်ရင်ကိရိတာတွေဝင်တယ်ညဉ့်ညမ်းသွားတယ်အလုပ်တွေလည်းပြည့်တယ်ဆိုတာယွန်တတ်တာကြောက်တတ်တာပေါ့အဲ့ဒီယွန်တတ်ကြောက်တတ်တဲ့ဟေယုတ်တပသွမ်းအားဟာကျွမှတ်ရေးမှာဘလောက်အထောက်အကူပြုတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါစဉ်းစားကြည့်ဖို့ပါပဲနော်အဲ့ဒါလိုဟေယုတ်တပကတ်လာတဲ့ယောဂီဟာညာလည်းပဲဒီတိုင်းဒီတိုင်းတက်နေတာတခဏလေးပဲညာနေပြည့်စုံသွားနိုင်တယ်လောက်ကြည့်အမခံတခုတော့ရှိတယ်ပေါ့လေကြွလန်းချမှတ်နေတဲ့အခါမှာဒါကဘာလဲဘယ်လိုလဲဆိုတာပေါ့လေဘာကြောင့်လဲဆိုတာတော့အဲ့ဒါစဉ်းစားမှုတွေဝင်လာလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါတော့အမှမခံဘူးအဲ့ဒါတွေအနောက်ကျက်ပဲအဲ့ဒါတွေအကြီးကျယ်နောက်ကျက်ပဲဒါပဲတရားထုတ်ရမှာဒီပဋိသင်္ကန္နဗလဆိုတာပေါ့ဆင်းရဲတုံးသွမ်းအားအသုံးချဖို့မဟုတ်ပါဘူးဘာဝနာသွမ်းအားကိုအသုံးချဖို့ပါအခုလိုရှုမှတ်ပြီးတော့တိုးတက်တဲ့စိတ်သွမ်းအားတွေထုတ်ယူရတာပါစဉ်းစားနေလို့ရှိရင်ဒီတိုးတက်လာတဲ့သွမ်းအားတွေဘယ်ဖြစ်တော့မလဲဘယ်ရတော့မလဲစဉ်းစားတဲ့သွမ်းအားပဲရှိတယ်စဉ်းစားတဲ့ဉာဏ်ပဲရှိတယ်စဉ်းစားတဲ့ဉာဏ်တကယ်သဘာဝအစစ်ကိုထိထိရောက်ရောက်မသိပါဘူးအခုဒီမှာတရားထုတ်တယ်ဆိုတာသဘာဝစစ်တွေကိုယ်ရဲ့သဘာဝစစ်တွေနာယုတ်တိကြောင်းကျုပ်ဆက်ပုံလေးဒါတွေသိရအောင်လို့အထုတ်တာပါအထုတ်တော့ဒီခါမျိုးမှာပဋိသင်္ကန္နဗလဆင်ញင်တုံသွမ်းအားကိုအသုံးချနေလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါအကြီးကျယ်နောက်ကျတာဒါပဲအဲ့ဒါအတွက်တော့အဲ့လိုပုံကိုယ်တွေတော့အမှမခံဘူးအဲ့ဒါသာတကယ်ညံပါလို့ဟိုဟာကိုလက်ကင်ပြုပြီးတော့ဒီဟာကိုမယုံနေအောင်ပြုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါလည်းမရဘူးသူကတော့ဒါတော့ယုံကြည်ချက်ကြဖို့သိရေးကြည့်ပါလေယုံကြည်ချက်ကြအောင်လည်းဘုန်းကြီးတို့ကအတင်းတကားတဲ့ပြုံးမှလို့လည်းမတိုက်တွန်းပါဘူးကိုယ့်အတိနဲ့ကိုယ်လုပ်ဖို့သိရေးကြည့်ပါလေ To just elaborate on the Hiri-ottappa from the practical aspect. Now, in order to realize the benefit of the Satipatthana, yogis should possess these saddha also before and during the practice. And those devoted yogis would not wish, would detest and fear losing mindfulness, sati, losing, so that if he or she loses mindfulness, he or she will be allowing these kilesas to enter the stream of consciousness. So he or she is very conscious about that. That is possessing Hiri-ottappa in the practical sense. Then such yogis will be able to
practice mindfulness continuously without gap. However, if in the course of the practice, if there are some skeptical doubt and fantasies and imaginations and thoughts, they are disturbances. Knowing that the skeptical doubt is a great disturbance, one should not give way or allow these skeptical doubt to enter the stream of consciousness. Otherwise, your time will be wasted with the skeptical doubt. Such is the power of hiri-ottappa in the practical sense. Then such yogis will be able to practice meticulously with great concern to sustain mindfulness. So, previously, before he or she possesses this hiri-ottappa, he or she may be just doing the walking meditation in order to stretch their limbs, and when he or she is asked during lifting, what do you know, then he or she will not be able to answer correctly. And if you move or foot, what do you know? Or if you place your foot, what do you know? Then he or she will not be able to explain exactly what are the observations, what he or she observed. The reason is a lack of this energy and precision, aiming power and the application of energy, so that he or she is not possessing this hiri-ottappa, not conscious of losing the mindfulness, so that he or she may be doing it very lightly, not seriously, and in a very marginal way. When once he or she possesses this hiri-ottappa, then whenever this yogi walks, lift, move and places, because he or she aims properly. Aiming is the jhanic power, the power of the factor of absorption. You take an aim precisely with the application of energy, so that the noting mind hits the object. It's able to grasp the object. Every object which arises is noted without being missed. As much as one applies energy in a concerned manner, then the noting mind is bound to hit the object, bound to grasp the object, giving rise to sustained mindfulness and deepened concentration. So, with the power of precision and energy, because the practice is with full energy, practice is taken up with full energy, he or she knows that during lifting, the things that he or she observes, he or she will be able to report in the interviews that, for instance, during lifting, I observe lightness, I observe pushing up. All these things are sabhavas, essential qualities, which one can observe when one watches the object, or one notes the object. All these things are knowledge, panya bala, the power of wisdom or knowledge. So when he or she is pushing the foot, he or she may observe that something is being pushed from the back, or there's some stiffness or tension or whatever, lightness, and when he or she presses the foot down, places the foot down, observing the pressure, lightness, heaviness, stiffness, tension, cool, heat and whatever. That is because one is doing it meticulously,
one is able to sustain one's mindfulness and deepen one's energy, thus thereby observing these sabhavas. As the saying goes, only when you observe at the very moment will you see sabhava. Not only does she detest the yogis, not only does he do that, does he or she does that, devoted yogis would behave like a sick person, moving about slowly, and then observing both mind and body, like the observing intentions before one lifts one's foot, with the series of intentions. With the stages of intentions, there are stages of lifting stages, lifting process by stages. And with the intention to move, there are these different stages of movement according to the successive stages of intention. And so it's with placing your foot down. So in this process, in walking meditation, he or she will not just observe the mind, he or she will also observe the body. Both the body and the mind will be observed. That is both the intention and the process of lifting, moving, and so on. So not only does he or she observe the mind and body, he or she also will observe the sabhavas of the conditionality, the cause and effect, at the very moment. That old is giving place to the new. And according to the maxim, only when you observe at the very moment will you see sabhava. Both the nama sabhava and rupa sabhava, mental qualities and physical qualities, the causative qualities and effect qualities, resultant qualities. So because one practices respectfully, carefully, one detests losing the mindfulness, not allowing kilesas to enter the stream of consciousness. He or she detests and fears these loss of mindfulness. That is the power of hiri and ottappa. These things are very supportive. These two wholesome, skillful mental states are very supportive in the practice. Once one possesses these two mental states, one is bound to cultivate knowledge and gain insight. Just try it. There is this assurance. So now, of course, in this process, if you are fantasizing, for those who are prone to fantasies, as in the case of ordinary worldly events, what is this? Why is this? Which is this? And if one fantasizes in this way, then this is going to be a great disturbance. There's no room for thoughts or fantasies or imaginations. And there's only room for bhavana power, the power of practice. Fantasies and imaginations and thoughts, thinking that they are knowledge, is wrong. They cannot understand or observe sabhava. They will not lead to the realization or knowledge of sabhava. So the practice is to see things in the true nature, the real qualities, such as the discernment of mind and body. This is the mind, this is the body, this is the matter, this is the mind, and so on. And then the conditionality, this is the cause, this is the effect. And if in this process, if one starts to begins to fantasize and imagine and ask questions, then there are going to be disturbances. For those yogis, there's no guarantee that they will gain knowledge and insight.
So it is necessary that you possess, in order to reach the stage, you possess certain these mental powers, such as the beginning with the saddha, faith and confidence. This much for today.